Mercy. Wetin? I no come understand you again these days o. Eh? How dey do you pass now? You come dey do like who drink window seat this period. Which kind talk now? Wetin dey bring this kind talk? Ese, me and you know say since that time when you ask me for money, wey I never give you, your character no come palash again. But you promised me this money now. Eh, I know say I promise you the money now, eh? No worry, eh? I go shock you. Eh? Na so you talk say your uncle wey dey Europe go send you contract, build house for this Lagos, abi this Nigeria. Where the contract dey now? I don assure you say, eh, he don give me the contract. You understand? He don already give me the contract. So he don tell me say he go send me the money today or tomorrow. So once the money enter, the grease wey I go give you, your two leg go comot for ground. I go shock you. Wetin you dey look? That keke now I dey observe. Wetin? No worry, no joke. Ah, thank you for the money o. Ah, I even think say you no wan send me the money again. You no dey gree dey pick my call. Ah ah, Motogbe, you no trust me? What for you? Na one yeye family meeting wey dem drag me go, na im delay me o. Eh? Yes o. Why all these family people dey do like winch now? Eh? If dem know say one small money don enter your hand like this, dem no go make you get peace again. Na so dem dey do. How you take know? But you trust me now. I give am to the woto woto for the meeting now, back to back o. Akwoyibo, Akwoyibo. Na man you be. I trust you. Yeah. You see, actually, if no be say I wan go hustle, I for say make I relax small. I spend quality time with you. How you take know wetin dey my mind, eh? I even think say you no go fit come this morning. Make you come give me that opukopo style wey you give me the last time. Oh, you like her? I love her. You feel her? I feel am. Oh. That opukopo style dey make me wan run comot my marriage come dey with you. Eh? Hey, e dey make me dey forget say I don marry. You don't know. Akpomemie. Yeah, relax. Ah, that's what they do. Thank God o. Wetin you dey thank God for now? No be your senior brother dey call Akpoyibo? No be your brother? No be this morning na family gather dey trash the matter about the olukuluku things wey e dey do for the family. Which olukuluku you do? You know, you dey do like say you no know say dey do olukuluku. No be as I dey come just now, so now I see the keke. E park the keke for road there. Nobody dey inside the keke. The keke no even be like wetin dem take dey work. Na wetin you see be that? Yes na. Wetin the keke go dey do for that kind area? You still dey assume. Maybe na passenger na e carry go that place now. You come just say make e just chill small. Wetin you yourself go do for that place? No be that place na Bros for house dey when e dey build house put. Eh. You don forget. Ashawo quarter dey that place o. Ashawo quarter no dey that place. Sure. Eh. No be that place na Bros for house dey. Sure. Abeg, no be even that one na carry me come. Abeg, I fit see 2K for your hand. Wey dey worry you, no try am again. The one I give you last week, you don pay me. You don dey carry dey waka from one place to another dey borrow 2K. 2K wey you don borrow reach, if dem gather the 2K reach to rig election. Wey dey do you? Na wetin make your matter dey tire me be this. Na this wey you dey do na make your matter dey tire me. Olowo money pass so too. I no fit ask my brother for money again. Anytime I dey ask you for money, na so you go dey find word wey you wan dey tell person. See, make I just tell you, God dey tell me na make I advise you. He say make you learn work. My son, tell him, let him go and learn work. Tailor dey, mortuary attendants dey, dem dey find them. Go learn work with your life. Bros Sabo, mi gbọ́. Yeah, I dey fine, I dey fine. As we did. Okay. Ah, okay. I never receive am o, but one message enter my phone just now when I dey talk so. Okay, ma check am, ma check am. Emoji, emoji. Thank you for the advice, eh? Eh? Thank you very much. But you no dey work now. How you go talk like that? Me, I no dey work. Wetin be this one? I no dey preach. I'm a man of God. Man of God. I have a calling. You have a calling. So men of God, they no dey work. Na my work be this na. Na your work be this. Why you dey wear monkey jacket, dey tie suit for your neck like one hang sef so. See your shoe. See your tie. No worry, you go see me now. When I go buy motor for this pastor work, you go know say God call me. I go drive Benz with two exhaust. Go, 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 go. You go see am now. If I dey play, I dey gather my money small, small. You go do alright. Hello, Ruki baby. Ese, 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 nana. You know say if I dey tell you say make you dey believe anything wey I tell you, you go dey do like fowl head. You go dey be like all those old television wey dem carry come from Cotonou. Which kind talk be that one now? Ah ah, you wan tell me say you never see alert for your phone? Uh-uh, no vex na, Ruki babe. Eh, na now I just see the alert. No shaking, no shaking. Just that small thing, eh, take hold yourself for now, eh, till the main block go come. When the main block come, they'll give us chance for the area now. I fit do you one better Brazilian weave-on. All those 600 inches wey go dey touch me for button of leg. You trust me now, eh? Yeah, now. How far now? Make we watch movie tonight now. Now you don't know wetin dey my mind. Oh yeah, na no wahala. I go dey wait for you for that pepper soup joint wey dey una place. Ma fit collect better pepper soup, use better beer take dey knack am until you come for market. No, no, no. Which kind talk be that one now? You wait for me for house, eh? Then when I come back, we go go the pepper soup joint together. This girl, you bad, eh? You no wan miss any part for the enjoyment. No wahala, no wahala. I dey wait for you for house. Once you just come for market, come we go flex. Hey. Ah. Make I go bring your food. This one wey you dey wear shirt again, I no understand. No be you tell me say Papa Tayoma say once I reach house, make I come see am. Eh, that one no make say you no come eat now. Eh, this our pikin school fees. Maro, you no dey talk anything concern am o. I no just understand you again. Who no get no dey pretend. I tell you say e never dey, but I go find am before Friday give you. No be so I talk. Why you come dey look me like that? You get on that way you wan talk? Abi na you dey look me like say na me cause the problem of this country? Who I for look? And even the money wey I borrow, you no just dey show concern. I know. See, I go change and follow you. I know say na there you dey go. As you dey do eye like ice fish wey cold dey catch so, I know say na that money matter you dey go. And I hope say you no go try and carry me go your family. The way you summon me go my own family house over this money matter. Abeg, dey go where you dey go. See, I no get your time. Your matter dey tire me. I just dey look you. I go change and follow you o. You know who I be o. You dey threaten me? No be say I dey threaten, I just dey tell you. No. You know say the way you dey talk so, e dey make second wife the hungry man. Sure. You wan go marry second wife? You no fit. I no talk say I wan marry second wife. I say dey make second wife the hungry man. E dey hungry you, but you no go fit. E no dey hungry man. You never fit take off me o. You I'm just advising you. No worry. It's alright. You go just die before your time. See am. Nge, ewo bi oshari. Eh? If you see the way body take dey sweet me for this phone wey Ruki buy for me, body dey sweet me like sugar. Mummy, shebi I tell you say this guy na correct guy. I tell you say Ruki na confirm guy. I dey tell you this thing. Na correct guy. This one wey he buy himself na small thing. That guy get money. This one, shebi na phone today. Tomorrow e fit be car. Tomorrow e fit be Lamborghini. E fit be jet sef. Na true. Make dey drive private jet, dey go everywhere. Eh? Na correct guy. I don see am like that. In fact, e correct pass G. When he talk say go buy me phone, I think say na joke e dey o. No talk say you carry phone come give me this morning. Eh, Ruki, Ruki. Ah, I dey happy. God go bless am. I go give you free of charge. You go marry am. Correct guy. Correct one. Aponyipo, Apomiemie, my guy. This one na just dey laugh like. Me go uncle. This one na the two of una dey laugh like goats wey drink beer. Wetin dey happen? You waka well o. Na man you be. I no see food for ground o, so say I waka well. Wetin happen? See phone wey Ricky buy for me. Eh? Rocky. My pikin boyfriend. See phone, see phone. Eh? Na correct guy. Confirm one. Confirm, my pikin. Eh, see phone too fine. Eh, see phone. Mommy, na Rocky dey even call me now. Na my in-law dey call you so. Tell am say I wan greet am. Okay. Very nice girl. Hello, Rookie. Baby, baby. See how my money dey smell for your body. See, eh, mommy really like that phone wey you buy her. She wan talk to you now, say she wan kill me since morning. She just dey laugh, just dey, ah! Okay, mama, oya, give mama the phone, ma greet her. Hello, Ruki. Mama, mama. Ew. Mama, see how you dey shine. Thank you for the phone. Thank you very much. See, I like the phone. I appreciate am. God go bless you. Eh? No, no, mama, that one na small thing. I suppose say that one na small thing. Duh. My guy, Akpomiemie dey here. He go like greet you. Follow am talk. Ruki, Ruki. Akpoyibo. Yeah, correct guy, Ruki. Well done, eh? No be small thing you dey do o. Yes, talk to your guy. Papa, you don reach? You like am, eh? You go fine. I don reach. Okay, wait for me now. Oya na, no wahala, no wahala. Ha! So na this omo Togbe na Akpoyibo dey spend your money put. Hey, Babu. I talk am now. I tell Emoji, Emoji no believe me. See am now. Hey! Akpoyibo. Okay. Una wan come? Oya, oya, go dress. Fast, fast. No waste time. Buy provision come o. Ah, Ruki. Akpomiemie.